Цәыббра 27, 1991 шықәса рзы иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба иусԥҟала еиҿкаан Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы. Ҳтәыла ахақәиҭра амҩа иананылоз аамҭазы еиҿкааз аҳәынҭқарратә ҳазалхратә маҵзура сынтәа 31 шықәса ахыҵит. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ генерал-лейтенант! Поздравляю вас с 31-й годовщиной основания таможенных органов! Ура! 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 Аԥсны аҳазалхратә хеилак ахантәаҩы Оҭар Хьециа аҳазалхыҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит аҳазалхратә хеилак аусураҿы хықәкы хаданы ишықәгылоу аҳәынҭқарратә зҵаарақәа рыӡбара. Сегодня коллектив Государственного таможенного комитета — это сплав опыта и молодой энергии. И убеждён, что этот сплав позволит нам достойно принять новые вызовы. Служба в таможенных органах — это ответственная и сложная работа по защите экономической безопасности государства, создание благоприятных условий для развития экономики Абхазии, пополнения республиканского бюджета и повышения качества таможенного администрирования всегда были и остаются нашими основными приоритетами. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихьӡала аҳазалхратә еилак аусзуҩцәа рымш рыдиныҳәалеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. От имени Президента Республики Абхазия, правительства поздравляю вас с профессиональным праздником, Днём таможенника. Несомненно, таможенные органы занимают особую роль и место в обеспечении безопасности нашей страны. Искренне хочу пожелать вам и вашим родным, близким гармонии, успехов служению Родины и новых достижений. Аԥсны иҟоу Урыстәыла афедералтә ҳазалхратә маҵзура ахаҭарнак Константин Козлов адныҳәалара ҟаиҵеит Урыстәылатәи аҳазалхратә маҵзура аиҳабы Владимир Булавин ихьӡала. Путь ваш нелёгок, и труд труден. Знания, которыми вы владеете и оперируете каждый день, многогранны. Желаю вам успехов на вашем поприще, здоровья вашим семьям. А если в семье всё хорошо, ничто вас не отвлекает от служения Отечеству. Анаҩс аҳазалхратә хеилак еиҿкаауижьҭеи 31 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа инақәыршәаны хәҩык иранашьан агәышԥтәы дырга, ԥшьҩык зус бзиаӡаны иназыгӡо аҳазалхыҩцәа ҳәа, аӡәы ҳаҭыр зқәу аҳазалхратә еилак аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Поздравляю. Аԥсны аҳәынҭқарра амаҵ азызуеит. Иара убас, зусураҟны зҽалызкааз аҳазалхратә еилак аусзуҩцәа 55-ҩык иранашьан амедалқәа, ааҩык иҷыдоу ахьӡқәа рыхҵан, 31-ҩык аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Служу Республике Абхазия. Адица Ҳагԥҳа уажәшьҭа 11 шықәса ҵуеит аҳазалхратә еилак аҟны аус луеижьҭеи. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны ари ахыбраҟны аус зцызуа роума, снапхгаҩцәа роума исдырҵаз рацәоуп, лҳәоит лара. Раԥхьа аусура саналага, исцәыуадаҩуп сызҳәом, аха нас сгәы хыҭ-хыҭуа сазнеиуан, даара исҭахын иҟасҵо аус, имҩаԥызго аус еиҿкааны иҟасҵарц. Нас хәыҷык аамҭа анца, сара еилыскааит сара ишсывагылоу ауаа бзиақәа, исыҵазҳәо. Зегь реиҳа сара сгәы иахәо, сара сколлектив аҿы сахьрылагыло, аԥсуа жәлар аибашьра ианҭагылаз, сара сколлегацәа рыбжеиҳараҩык Аԥсны аҳәынҭқарра аибашьраҿы раԥхьа игылаз ракәын сара сколлегацәа. Убри инамаданы сара исҭахуп исҳәарц, ишәыдысныҳәалоит сара сколлегацәа ари амш ду, ишәыдысныҳәалоит аԥсуа жәлар ари амш ду, амш ныҳәа. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, насгьы иацысҵар сҭахуп аибашьра Анцәа иҳаумырбан. Урҭ рахьтә 26-ҩык агәымшәаразы амедал ранашьоуп, хәҩык ианҭаха ашьҭахь. Леон иорден ранашьоуп 16-ҩык, ҩыџьа ианҭаха ашьҭахь. Хәҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп, аӡәы данҭаха ашьҭахь. Имаҷым зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҳазалхратә маҵзура аусзуҩцәа. Урҭ рфырхаҵареи ргәымшәареи хашҭра ақәым еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.